ithumna aja community hall jinda, lengcheng kasang chiya, yaruina kazip khavai, sangkharan china la sangra. Ara marānao akhana sanghai jihaosei. Lengcheng mathālāk eina sanglaga sākahai sālu. Mina ngahānhaora jila. Ava chi kasā mi khala, ai, ava chi kasā mina. Tana ramma hili pampam jila, nashi shangnao, ashi shangnao hili pamla, ai, maningmana ana, he vai da yek thai da kasangmana ja, ava masangranmana da chong. Arui hi Aworungli khararchan sāngarum jina, a hi mapum khuwui eina, kala a hi aruirui Tangkhulli kara title samphang kahai akhana, awui maramli ithum shinaka khararchan sāngarumsa. Ang nawui kara title hi khipāshina mi kala khikumli samphang jiji? Iwui kara title hi 2017 August li NEZCC North East Zone Culture Centre na interview khuilaga 17 October 2017 li declare kasāna. Title khamina. Ningshilāk haira, Tangkhulli aruirui kara title samphang kahai kayākha leilei do? Arui arui Tangkhulli kara title samphang kahai hi khani leidalei. Akhana Robin Mashangva, kakhaneli ida leidalei. Nana aruirui ithumwui Tangkhulwui ngashanli ot mangā khuida khalei, kala nana ot ngatei ngateida sāda khalei chi ithumli teokha kahāngmila. Tangkhulli arui ina sāda khalei hi, Tangkhul ato aze zingsho zingtun, hiwui hili khanuithotbing hina ngashan hi shimānhaokida leida khalei hili, kachāng 12 zingkum kum hao eina phokda kum tangwui zatna kasā hao ngashanla hi khanuithotli ayur peida haimi khavai hi ngarānda lei. Arui shāda khalei athishurda nana school akha lingkakhavai sāda leida shāda lei chieina school chiwui maramli kateokha detail sāmeida kahāngmilu. Arui ina school hi hao ngashan worshimda Ukhrul Centre hili akha leingaiya. Hi zingsho zingtunwui katamnao katonga rāngasaklaga chunglāk machilala hi ithumwui ngashan hi January, February kachāng hili lāsak hi sāsāya, thingphunli vātli hi sāsāya kaji hi khararchan eina ngasoda, kala ithumna shichin kasā, talakhonna, sipakhonna, kala ithumwui machuina, shichin kasā katonga hi kachāng chiwui peida vāshungda tammilaga school hi shokhavai khangarān sāda khaleina. Nawui theikhuili aruirui khanuithotwui response culture li concern leida khalei nana kateokha theikhui kahāngmilu. Arui arui i hao ram hili, Tangkhul ram hili khanuithot kachungkhana shimān kachang haoki kajiya, haola khayui kala ithumwui ngashan hi kachungkha phāri khangai leida lei, kha leida khalei hili tammi khavai school la maleithuda athumwui malung kachāngna, kha hi khipānakha malithui khavai, ithumwui thācham kahai, ithumwui machu eina ngasoda haimi khavai sāda lei, khanuithot kachungkhala ningyāng unglāk eina, ningchānglāk eina, malung chānglāk eina pamda lei. Arui ithum khanuithot thāda, nana arui hāngkahai thāda naoshinaobing khanuithot tarākha hi ithumwui ngashanli concern leida program chatchat sāda lei, thāda akhaliva, akhaliva tarākha sāda lei. Hiwui sākazā kala hiwui kankhana nawui theikhui ithumli kha hāngmilu. Hiwui sākazā khamathā kachungkha leiya. Ithumna khanuithotbingna hi survive sākhavai, preserve sākhavai, arui flags li, ithumwui ngashan hina ithumwui khayāna da thetkahailaga sāda khalei azing chiliva ithumwui kakashunga maningla mamacha eina ama thāda sāshok haowa. Kala kazip chili ithumwui ngashan hina ithumwui zakyuina, ithumwui ringda khaleiya asak avā chi hilāka da kapisangailaga chiwui alungli ngahānda khalei sāda khalei katonga chinava akachanga masāla acho thāda mamacha eina sāda khalei hi eina sā kachungkha sākathat leida lei. Hi iya tarākha mamayāngaimana. Chieina ithumwui kachangkhatnawui asak avātnawui zakyui chi hina kaji hi kachithei mang maningla nawui otsak eina sāshokngasakngaiya. Program tarākha sāda lei, conference lila paiya, or seminar la tarākha rungda lei, kha ot mangāli, kachangkhatli sāda khaleili tarākha khavāt theida lei chiwui maramli nana hāngngai maleisāra? Program kachungkha singkada pheichakla, khamahonla, laa kakhanuila zangserra. Zangserlaga rākasā atam chili khi theikhuikhala jiakha, arui lairiknao akha singlaga namkhuilaga, haolāka jiakha Vareshila sāsā, Vareshilāka jiakha haola da, hao, haoda akha khani khangahui khamahonnao chi zang khaninglaga, amarei shongva i haowui kashimān thāda theingasakda lei. Nawui ot mangā sāvāda khalei hili, nana saklāk kahai challenges tarākha face kasā, kala nana hithāda sāsi kaja iwui vang sāpaimeira kaji, nawui eina pao shāngai. Iwui ningkachāng, iwui malung kachāng, ina yarui katongali, i haoram hili kasirlaga zatda khalei pava, khararnaobing hina khararchan theisirlaga ara kharar tui, kharar laa hi sāchitheilu, naramva January li khi laa sāsākhala da hāngakha, athumna achiwui reikasanga lung hili, haolava, haola khuiyan sālaga Vareshila chungna hili manāthaida hina sākachi kateokha phei kaphat thādala theikhuida lei. Hi i kasirda lei. Hi mamayāngaimana. Haola sāsei jiakha January kachāng hili, February kachāng hili, theimachi paimachi kathā hiwui laa hi akha khanimang sāchitheida khanuithot mati phangāna tamkhuihaosi jiakha, March, April wui atamli khi sākhala kaji malung kachāng rāhaora, i hi challenge sāi iya. Nana school lingkākhavai sāda khalei chili, matailāk eina nana rinlaga long term eina sākida khaleiwui maramli kha hāngmifulu. Ina i hao ngashana worshim, worshim da Ukhrulli lingkākida khalei hi, haonao hi awui zakyuila hithā sāla, kala ava hithāda laa sāsāla, kala hithāda kashai kashakla hithāda sāla, kala achei areila hithāda ringsāla, kala athumva kachāng zingkum, kala ithumwui phanit phano kachida athumwui asak avat hithāda khamashit khamanola ringsāla kaji hi mirin peida khanuithot rāda khalei hili leikashi khamashit khamanola laa chi eina sāngarokda, khuikāngarokda, khanuingarokda, theishingkhui khavai hiwui vang i ningchuk kasāna, iwui kaphaningva. Aruirui ithumwuili zatnālākda khalei, khu tarākhali Luira phanit, Mangkhap phanit hi mayonda raida lei. Kha kachangchangda ithum vākazang tharanva ngashan hi mathālāk eina experience masārarmana. Chieina chiwui maramlila kha hānglu. I haoramli Tangkhul hili Luira phanit hi khu kachida mayonsera. Mayonda khaleili ngavailaga shaksālaga, kongsāngna raisāri shaksālaga kharā atamli haonaona da shoklāk eina, mathālāk eina rāsera. Laga phanit chiwui khamayon, asak avat chi phanit hina sālu kaji masāthuda, phanit hi ngahuilaga chapchinglaga pamda khalei thāda theikhuiya. Ara ithum khanuithotbing hina or yaruina tarākhana concern leida ot mangā tarā khuilei. Ithum yaruibingna khi sākaphāra, kala ngashan hi mathāmeida haikhavai, preserve sākhavai, ithumna kathāda, yaruili kathāda sāngasakngai. Ithumwui ngashan hi mathālāk eina phārida haisa jiakha, aja shimān nanai leida khalei hi atam hili mathālāk eina haisa jiakha, ramramli malung chāngda, i hao hiwui zatkhanā hina da malung chāngda leida khaleibing, kala teomeikha ramramli sātheilaga pamda khaleibing china chikat ngarokda, ithum khalatta chikatlaga, ai hithāda sāhaosa da sāngaroksi chiakha, shimānhaokida khalei hi huikhuilāk haora, theishingkhuihaora da iya shānkhuiya. Ithumwuili toilāk eina theida khalei, kala sāda khalei hi cultural preservation phāri haisa kajipali machukda lei. Nawui theikhuili ithumwui hao ngashan hi ringrumlaga aruirui reisangkahai thot hili ngarumlaga maokthuipaimara. Aja ithumna preserve sāsa hili ringrumsa kaji hili okthuipaiya. Kha mi kaikhana hi kateokha sātheihailaga, akhon paliva haonao thāda shokhao, akhon akha khanimang, laga sākashok kasā atamliva miyur khangateiwui laa sālaga ayarlila hithāda sāzatkahai hi eina ithumwui cham khamala mirinlila ringda khalei thādala theiya. Arui nana hāngkahai thāda ayarli sāzatda khalei, kala phaolāk eina zatda khalei, ithumna vāsākahai hi, shenglāk kahai hao ngashan hi masārarthura, hi shenglāk eina sākha mina maningchāngmarala, chikha ithumna shenglāk eina sākhala mina ningchāngkapaila lei. Ithumna ayarli sāzatda khalei, hao ngashanwui laakhon laakayui sāri hi sanglaga ayarli sāzatda khalei hili, mi kachungkhana hāngda khalei pava, Mi akhana guitar singlaga sāya, kaikhana tingteila singlaga sākazat khipākha mazangthura. Kala hao kazei singlaga sākazat akhala mazangthura. Chieina ayarwui mibingna ithumli hāngrāda khalei nganālaga, ya hiya ina semkashoklaga, naramna semkashok maninglaga, da ithumli paola shāda lei. Thākha iram haoli semda khaleiya, ithumwui singran, tingteila, laa sipala, machuila singlaga, ithum chamlāk eina ayar ngaleili sāzatsi kajiya, ithumwui khayā kakā hili mina chanrāra. Ithumwui Tangkhulwui alungli khu khu ngatei ngateida, kamo east, west, south, north dala khailei, kala chiwui alungli area tarā khailei, laa kasā maong hi ngateisāra. Khu kaikhava haola hi pura masātheithura. Ara revive sāsei kaji tharan, ithumwui khi maong eina kasā phāra, kala leida khaleibing hi manat sārailala kakai maleimarala. Arui ishi Tangkhul hili, zingsho zingtun ato azeda leida khalei hili, area kaikhaliya shimān chaokahai leira. Kaikhaliva teomeikha ngarunglaga pamda leifaya. Kha hi ngarunglaga sāki kajili kashimān maleilākmana. Kajipava, arashong kateokha shimān kahai chila, amashan masātheilala, aja khanuithot hina mathukhuida, ei ngarumda pamlaga, laa khayui naramshong kachida, kachi zatna sā, kachipana sāsāda, ngarumhaosi chiya, ringkakhuiya, nganingkakhuiya atamla ngasāpaira da hi shitsangai. Ithumwui ngashanwui alungli, sākharan, tarung shunkharan, lengcheng khangkākharan, kala shimsak hi sākharan da leisāra. Chāmsāda culture hi revive sākhavai vang kala preserve sākhavai vang da masāranna mi akhana kasā chili kasak leisārala, kala chili ana sākachang chi chiva ithum vang kashimān leiphalunghaorala, kala phorna masāpaimana kaji chi kasā chili kasak leirala. Ajawui reikasang alung hili sāpaisera, kha nana nganingshingkahai nawui i haonaonei kaji chiya, nana ringda khalei, laa sāda khalei, ringda khalei asak avā chiya leira. Kha chili ithumwui kashimān mangasāpaimana. Kajipava, hipa hina tarung sangranna, hipa hina lengcheng sangranna, kala hipa hina marān sāranna kaji chi, nawui khararchan chi ningli leilu, kala nana chili leilaga, chiwui laa chi sātheilu, kala chiwui khararchan chi sātheihaolu. Sātheihaiakha na mashimānlākmara, kha chi masātheichaola, mama chieina, katheila thā, makathei thāda, angayung mazangshungla sāhaiakha shimānhaoki kajina wo. Chieina, chi theishingkhui kazak haiakha, ala angayung chili zangshunghaora. Tangkhul ngaleili, nawui thāda laa sākathei, kasārnaolapai, khararnaolapai, tarākha leileira. Kala yaruina recognize makasā mi tarākha leisāra. Recognize sākahaila leira. Kala hithāda ngashan shānglāk kahai continue sālaga preserve sālaga leida khaleibingli nana khi sāsei kala hithāsei kaji message yaruili khi mingai? Iwui malung kharingva, Tangkhul hili haola kateoteo sātheilaga, kachāng peidawui laa masātheilala ana January, February wui laa sākathei, kala lumshilaowui laa sākathei, yara kashakwui laa akha khani sākathei chila mashimānkhavai iya iwui ningli i hithāda ngakaongaiya. Leikashiya longnao, laa nana kateokha sāda, sātheida khalei chi, rālu ithum ngarumda tamkhuisei, ngarumda sākasei, rālu ithum hi ngarumhailaga, nawui khavāt chilila chipui ngaroklaga, na ngathumda khalei chi, okathuili nawui eina ringkālaga ithum longnao hi katongali rida theikasā thāda, ngakhai khangkahai ithumwui avā ayili mibingna ngashanrālaga, na yur hithāla da shankhui kazak kahai chi theiluikhavai iya hi message hi iya mingaiya, iya malung ringlāka. Chieina leikashiya ngathumda leida khaleiya, mina matheila kala longnaona matheila, kachā ramramli ngathumda laa akha khani sātheilaga pamda khalei katonga hili i ngakaoda lei. Ithum ngarumda sākā ngarumngaiya, leishi kachangkhatta. Hao sārimang machila, laa khayui laa khano, phanit phanowui kashai kashak, malung kachāng katonga hi, hilāka. Chieina leikashiya longnao kala leikashiya ramnaowui ngachaili, mishangli mazangtheila, laa sātheilaga, amang eina tantak tālaga, kala luisai tālaga, ei, tantak laana, kala kakahāng laana, sāzatda khalei katonga chi ithum khuirumlaga ina sākā ngarumkhavai hi iya hi message hi iya mingaiya. Saklāk kahai atam Guruna hithāda khamiwui vang tarākha ningshira.